Salutar al cio, jeni vuol dir via Dio, kai hodiaŭ la plej freneza afero iom ajn okazis al mi, kai mi simple devas rakonti al vi pri ĝi. Do, verŝajne vi jam scias ke mi havas lernantojn. Ĉu vi povas vidi ke mi volas rakonti al vi pri ĝi? Mi havas lernantojn, kaj ili venas al mia domo, kaj mi kutime instruas la anglan, sed kelkajn fojojn ankaŭ ekzemple historion kaj aliajn interesajn aferojn. Do ekzemple mi havas unu lernantinon, kaj ŝi venas ĉiudimanĉe kun ties panjo, kaj ili sidas ĉe la tablo kun mi, kaj mi simple tralegas tekston kaj dividas ĝin en partojn por kompreni ĉiun parton de la teksto. Ĉar ŝi ne povas tiom bone kompreni la tutan tekston, ŝi povas kompreni ĉiun vorton individue, sed ne en grandan amason. Do ŝi simple ne povas, mi supozas, entute kompreni la tekston. Do ni legas tekston kaj la hodiaŭa teksto temas pri voĉdonado en demokratio. Do ni legis ĝin kaj ŝi simple ne povas kompreni la tekston. Kaj mi devas diri, ŝi sidis tie apud mi kaj la panjo sidis apud ŝi. Kaj ŝi simple rigardis la panjon kaj tiam rigardis min kaj diris mi ne povas kompreni voĉdonadon, kiel ĝi funkcias. Kaj unue kompreneble mi provis klarigi al ŝi kiel ĝi funkcias en la registrado, sed tio tute ne helpis. Do, tiam mi provis klarigi al ŝi per la lerneja sistemo, kaj tiam ŝi iomete pli bone komprenis, sed ne tiom bone. Do, mi decidis ke mi tute simpligus la aferon por ŝi. Kaj mi diris, imagu ke nun, mi, vi kaj via panjo, ni sidas en granda halo, plena da homoj, kaj je la, mi supozas, la scenejo de la halo, estas unu studento, kai li diras al ĉiuj aliaj, vi povas post nun manĝi ĉokoladon aŭ fekaĵon. Kaj kiam mi diras fekaĵon, mi uzas en la angla aŭ mi elektis la vorton poo, kiu ne estas tiom teruda vorto. Kaj mi diris, vi povas manĝi ĉokoladon aŭ fekaĵon. Vi havas du elektojn. Kaj ŝi diris, kompreneble mi ne volus manĝi fekaĵon, do mi volus ĉokoladon. Kaj mi diris, jes, vi povas elekti. Kaj ŝi diris, bone, do mi volus ĉokoladon. Kaj mi diris, ne nur vi povas elekti, la tuta halo devas elekti. Kaj ŝi tiam diris, do mi elektus ĉokoladon, li povas havi fekaĵon. Kaj mi diris, ne, vi devas kune elekti. Do imagu ke 50% de la halo elektus ekzemple ĉokoladon. Tiam tio signifas ke ne sufiĉe da homoj elektis ĝin. Do 60 homoj devas elekti ĉokoladon por ke vi havu ĉokoladon. Kaj ŝi diris, mi pensas ke mi komprenas, kaj mi diris, bone. Kaj mi prenis 3 pecojn da papero, kaj mi diris, bone, vi devas skribi vian elekton sur ĉi tiun paperon. Kaj ŝi diris, bone. Do mi donis unu pecon da papero al ŝi, kaj unu al la panjo. Kaj mi diris, bone, elektu, sed ne montru al mi kion vi elektis. Kaj ŝi diris, bone, kaj ŝi prenis ĝin tre kaŝe kaj komencis skribi ĉokoladon. Mi povas vidi per la movoj de la skribilo. Kaj ŝia panjo komencis skribi, mi supozas, ĉokoladon. Kaj mi pensas, bone, nun mi volas montri kio okazus se iu alia ne elektus ĉokoladon. Do mi skribis fekaĵon. Kaj mi diris, bone, metu vian paperon en la mezon de la tablo, sed ne montru kion vi skribis, ĉar ni devas sennomigi la elektojn. Kaj ŝi diris, bone. Do ĉiujn metis la paperon en la mezon de la tablo, kaj mi movis ĝin tiel, kaj tiam mi prenis la unuan, kaj ĝi diras ĉokoladon, kaj mi diris, bone, do ni havas unu elekton por ĉokolado. Tio signifas ke ni bezonas unu pli por havi ĉokoladon. Kaj ŝi diris, bone. Ŝi komencis kompreni. Do mi donis al ŝi ĉokoladon. Ne veran ĉokoladon. Mi donis al ŝi la paperon kiu surhavis la vorton ĉokoladon. Kaj tiam mi elektis la duan, kaj ĝi diris fekaĵon, kaj mi diris, unu homo elektis fekaĵon, tio estas malbona. Kaj tiam mi povis vidi la knabinon, kaj ŝi iomete sidiĝis en la seĝo rekte, kaj mi povis vidi ke ŝiaj okuloj iomete pli grandiĝis, ĉar ŝi pensis, fek, kio okazus se iu elektus fekaĵon denove. Kaj mi sidis tie kaj mi pensis, ĉi tio estas tre amuza. Kaj mi prenis la trian, kaj mi pensis, estas la papero de la panjo, mi supozas. Kaj mi vidis ĝin, kaj mi ŝokiĝis, ĉar ĝi diris fekaĵo. Ŝajnis ke la panjo havis la saman ideon kiel mi. Kaj mi diris,
ĝi diras fekaĵon, kaj la knabino diras, ne, mi ne povas fekaĵon, mi ne povas manĝi fekaĵon, kaj mi povas vidi, ke ŝi tute ŝokiĝis, kaj mi diris, ne, tio ne signifas, kompreneble, ke ni ne manĝos fekaĵon, ne pensu tiel, kaj la panjo sidis tie, kaj pensas, kaj mi povas vidi, ke ŝi pensas, fek, kial mi faris tion? Estas la plej amuza afero, ĉar la knabino sidis tie, tre maltrankvile, kaj pensas, ĉu mi devas manĝi fekaĵon? Kaj post tiam mi decidis, ke mi ne plu farus tian ekzercon, sed ŝi nun tre bone komprenas kiel funkcias voĉdonado, kaj mi simple volas dividi tion kun vi. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, vi devas manĝi fekaĵon. Kai, kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Estas ligilo en priskribo, simple iru tien. Do, miaj ĝis nunaj donacantoj estas Andrew Kim, Chuck Smith, Craig Robertson, Elliot Jin, E.A. Burns, learn.esperanto.com, Jacob, James Harlan, Jorge, Jason Knuckles, La Stranga, Lupe, Margarita Kilpack, Marvin Ants, Matthew Cover, Robert Nielsen, Sarah SC, Shane Power, kai Tommy Lindsley.